Ingdeng kethom Karbi Kurusar Chingrum Amei, song amahang kethek arni katalon pon. Rangsina Sarpo Auditorium Hall, Lurulangso along Karbi Kurusar Chingrum Amei, ningkan kethom kechok arni talon pon. Jaimek ateng pen adap porphai nerkep song alama meiphu Dhonsing Teron pensi ingthur ponlo. Laso aphi se arkli ponsi, song abidisar Jet Kumar Rongpi pensi, Ru Rangsina Sarpo aphan tokjirsi chikimo ponlo. Laso aphi Dhonsing Teron mei chepahemphu ponsi, rat ameipi ingni ponlo. Laso along Ronghang Rongbong Rong Arak pen Karbi Recho, Ramsing Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun. Jet Kumar Rongpi, Saprasi Timung, bidisar KKCA, Karbi Lamarjan cheparjan abang Sar Mohendro Teron, Longri Krehini Habe Pimpo Amei, Montri mate Sanglang abang, Lodeppo Sarja Terang lapen kaprek kaprek hamphang asong atum chetongdun, sonsi kurusar atum kedo-an chetongdun. KKCA pen mahang kethek kopi pisi keklem pon ma lang pon sinang. Kevang lama pangjar ko-i adim, chethan chimungji amaro ahemtun ti ba prapjin pen, ilitum konatsi kithippo ma, konatsi kepadopo ma, tiri pia punon, kadokave kachingrum non ason ningkan isi kachingrum adim ta konatsi bipo ma, neli, ai tong pha, laso aphuthak alam abang nangvanpiklo. Lapen hini abangke KKCA pen kachesik mek kaike puru phanda mate ilitum tangka maha kabinti isi apuru adim. Halaso apuru along meiphu kongchunbang bidisar lapen halaso along koson pensi keklem ponpo. Lasi neli nangtum aphan nangpachini-iklo. Laso along nanglitum kopisi kamathaji ma? Longle phelang Pati, Hemphu Mukrang alam balo, bang, thik thak det pen nelitum aphan khai susu thik det pen nelitum kepardun cheng, pamani dun cheng, akhai pi. Lasi, ilitum kamatha pon kapangchingri lelo. Mai pran than, lasi, ilitum kamani nangji, kamacham. Kopi kosong pen bare bare. Neli bolong charli dun si kong si kiwut pen chenglo. Non puta wut bom lang. Non all India along tame classical ta neli non ta charli dun bom. Kecharli apor ke, kesar pupe, riso pupe charli dun ja. Halaso kong si kiwut pen neli, ilitum alongri. Hini vet lang. Ningkan hini chokdet pen ningkan kethom pini amahang kethek arni lo. Laso oso ningkan hini oso ko-an bak si kekak thekji ma. Arjap tengte an bak si dolang. Lasi ilitum Songsi so Karbi do-an, kethek kere do-an, habe pinpo lindokpo atum do-an seta laso oso aphan ke ari kiri si aphrang ke japon nang lang pu abang ke neli ning aklong pensi chuningri pati kri lo. Athe arta avedet a-osomar aphan pirthe along kemesen atovar padamji pulote api apo ke chelangdunvek nangpo. Lasi pini la KKSA amahang kethek arni ke nelitum kemang dam. Lapen isi abang ke nanglitum ta chini hurlo, pedap adap hantaji pensi kebor-i. Dak kethok pon Hemkhum Mukrang Pira Sinja. Anghoi kepaklo pen ta langdunlo. Anghoi kepaklo anta isi isi bek. Ha avokan anta bek. Lasi Karbi atum atang pen Karbi akhei ta dolo. Karbi akhei ta amahang theklo. Halaso angthun pen vangbom vangbomsi pini pirthe along monit monor nangchansi pini ke ilitum isi akhei pusi pulo. Isi akhei along pulote ilitum kopipilo akenangsot. Bangso akhei kerengji aphan, bangso akhei kachingrumji aphan. Si khei kevir si mandetpo. Lasi neli pini labangso amei along ning sampik abang ke lalo, pini dak nangchetongdun an tame ilitum kematha kangching mate sarpi sarpo atum si ke-ong, lapen ahokpet alam kachiniji, ahokpet alam kachingkiji thanji abangsi nanglitum kevang. Lasi neli tame rong pensi kevang abanglo, neli havar binong ke Langsulet. Hadak pensi neli tame vanglo. Neli kethanji pu alam abang ke lapu henlo, ilitum abangphutin ta ning aklong pen ilitum kachiki arnam aphan chinghonvek nangji. Non penang an kethek damlong, arnam aphan ke ilitum kesung keboi si chohang chok, lasonsi theklong. Jongsi komane aphu solo pulote selang nangpo, arnam aphan chikipo. Tame joi kejoi phang ke ilitum arnam aphan chiki-o-e. Lasi neli jong nangmangdung mate neli keman kemunchi ateng pulote lapu henlo, ilitum joi kejoi phang pen chenglok ha kesung ra tame arnam aphan chiki nangji, mate arnam aphan ining along chiki ponver nangji. Lasi pen hala ingjir than abang bi-olo. Open ilitum ingjir than abang bi-olo. Ahoklo, charli nangji. Se karkli charli nangji. Ahok ahak ke. Kethek atum ta angthing chepalanglo ri. Angthon cheju chot dak neke matha re, chubai ma ahok lo la jo. Angthon cheju chot nadu. Lasi ketheklo pulotangte clearly mane ekdom thanda, thanda nangpo, pudak nangpo. Avo aphan ta kichik porane pini pahang arat madu, anke hala. Karkli abang, kurusar abang ta. Asi duduk ari ni, chubai ma la jo, bumeme. Ta ahos karkli le abang ke. Anta lasi la, karkli adu ba hadi. Asi pathe ni. Puja kali. Direct asi ekdom. Pudak ni. Pipi tong masa ni, ahok si ba akuru tong than, angphin kelang lo ne. Na asi pathe ri putong pulo ne. Mane lason do ni thekdun long, along kenda. Kali, don duli ba amonit kali. Lasi ha Jaipong amonit. Jaipong amonit amatsi alang ke chininedetlo, Rongpi arong along, Kesoi Rongpi arong along chikidamji aphan ta. Thangnat kachinidam avelo nephan si nang-arjuponlo. Tangte la chak nangji tangho la. Jongsi chakche te itum akesung ta dokok tahai mane nephan nangtherlo. Tangte ne amonit than-etlo. Si ilitum ke karkli kaphuyo pote, Hemphu Mukrang Rasoya pen danglok, lamki lamphong, thengpi thengso arnam, sor puno, penya buthok vai puno, kok ansi ingtor alen sitame, erjo haba, alen sitame ilitum, Karbi phayo nai pote itum ingthirji masi klem nai. Anpen ke amen amun ta choklim nai. Lasi bang arnam ta iphan ke ahi kahoni. Nanglitum ke asap. Arnam along ke ilitum do-etlo. He arnam atum nangkepi abongsi ilitum ke otkrai lo ke. Halasi non ti si nangpo, kepaklang nangpo. Laso apor si nangle-iklo. Neli laso amei along abidisar ason ke lahai si kethekdamlo. Nanglitum ta mathadam. Pini amei la-an akethe, la-an ador kedo amei along neli arjulong pamepedet nangkejui pen ajok, neli mena same hapen pen penglong ilok pen genji kachingchoi lai pen nangtum amei along nangchetongdun. Pu neli havar le dam ta lapuson, Rongkhang havar le dam ta lapuson. Erong pen don ni mate don thom, don thomkep arong pen kedoji kedon non pen kopulo kedon. Laso kamathasi neli penang an il kamathai kopi pulo kesi. Langdam-etlo. Isi alamthe abang ke ilitum arnam aphan kachardom thekthe nang lapen chokchedet. Kechokche pu ke amen amun le chokche pu lagi. Dona dona. Iphong ye pachorda lapen thu dam thu, Bidya Sing jata bang banang deng mesel lapen iphong ye pachorda. Lapu pen dam thu pen, tongru thu pen, ajakong chohang thu pen, Womut along, Wokang along ta, Hemphu abangke nangpam ipi pra. Lapen thu, Mukrang along abangke keparvi, labangke kadokave theklong, Rasinja along ta pari pamni. Lapen thu lama thu dam thu, lang chulangthe, chulangthe pu de, lasi lang, nangkong ta lama thu ta julo, labang ta, Mula Hemphu abangke, batai si abangke, pari, prang. La KKC mate Karbi Kurusar Chingrum Amei, labangso hangke thek arni pu, thekthede sita, neliphansi, Hemphu, Mukrang, lapen Rasinja, nangdon piduntha, nangdi piduntha, nangchongduk piduntha, piduntha pulo, thekthede sita, angduk pilo, kardom dunlo, kali dunlo, dahang pidunlo. Lasi lama prang tangte Hemphu abang ta, ala.